Si tienes una función acotada y P, el conjunto de las particiones en ese intervalo cerrado donde está acotada, definimos o se define S de F barra, abajito va la barra, como el supremo, justamente, el supremo de las sumas inferiores de la función bajo la partición P, tal que esa partición está en el conjunto de las particiones, y análogamente S de F barra arriba es igual al ínfimo de las sumas superiores de la función bajo la partición, tal que la partición está en el conjunto de todas las particiones. Nada más comentarios sobre la notación. A las sumas superiores e inferiores respectivamente también se les suele denotar en lugar de esta manera como una uñita. Te recuerdo también que se dice que la integral definida de Riemann para f en el intervalo AB existe si se da la igualdad entre estos supremos e ínfimos de las sumas superiores e inferiores respectivamente. Y se denota de esta manera, ¿sí? Nada más breve recordatorio. Demostremos el siguiente teorema. Sea f una función que va de los reales en los reales acotada en un intervalo cerrado. Se tiene que f es integrable en ese intervalo cerrado a, b, donde a es menor o igual que b, sí y solo sí para toda epsilon mayor que 0. Existe una partición que depende de epsilon, tal que el ínfimo de las sumas superiores menos el supremo de las sumas inferiores de la función bajo la partición es menor que epsilon. Demostración, ahora sí, hagamos la ida, supongamos f integrable, debemos demostrar que para cada epsilon mayor que 0 existe una partición que depende de epsilon, tal que justamente pasa esa diferencia entre el supremo de las sumas inferiores y el ínfimo de las sumas superiores. Esa diferencia tendrá que ser menor que epsilon. Para mostrar esto, tomaremos epsilon estrella como epsilon medios. Ahora, fíjate que el ínfimo de las sumas superiores, que se denota por S de F barrita arriba, si le sumamos este epsilon asterisco, pues ya no es cota inferior para dichas sumas superiores, por lo que existirá una partición P tal que el ínfimo de las sumas superiores va a ser menor que el ínfimo de las sumas superiores más esa epsilon asterisco. Y análogamente existe una partición P' tal que cuando le restemos este epsilon asterisco va a quedar por debajo del supremo de las sumas inferiores. Ahora nos tomaremos un refinamiento de la partición de P y P', que denotaremos como P sub epsilon. ¿Qué pasa con este refinamiento según ya se ha demostrado? Que este refinamiento va a hacer que el ínfimo de las sumas superiores de la función, obviamente bajo el refinamiento, es mejor que el ínfimo de las sumas superiores sin el refinamiento, es decir, con la pura partición P, que ya habíamos dicho que era menor que el ínfimo de las sumas superiores más el susodicho epsilon asterisco. De igual manera, el supremo de las sumas inferiores con el refinamiento, es decir, con P de epsilon, queda por arriba del supremo de las sumas inferiores, que habíamos dicho que era mayor que el supremo de las sumas inferiores menos el epsilon asterisco. Así, multiplicando la segunda igualdad por menos 1 y sumando ambas, obtenemos que el ínfimo de las sumas superiores con el refinamiento menos el supremo de las sumas inferiores también con el refinamiento es menor que el ínfimo de las sumas superiores sin el refinamiento más epsilon asterisco menos el supremo de las sumas inferiores sin el refinamiento más epsilon asterisco, de donde obtenemos que esto es igual a 2 epsilon asterisco. ¿Por qué? Bueno, porque sabemos que como f es integrable, pues se da la igualdad entre el supremo e ínfimo respectivamente, entonces se cancelan estos dos términos, nos queda 2 epsilon asterisco, que al inicio dijimos que era igual a epsilon, y voilà, tenemos acotado esta diferencia con el refinamiento por epsilon.
Hagamos el regreso. Supongamos ahora que para todo epsilon se puede encontrar la partición P de epsilon que satisface esta desigualdad de aquí. Veremos que a partir de esto se puede probar que la función es integrable, es decir que el ínfimo de las sumas superiores es igual al supremo de las sumas inferiores. Veamos esto, consideraremos el ínfimo de todas las sumas superiores y se tiene que, nuevamente con el refinamiento, es mayor, queda por arriba que si no tuviéramos el refinamiento. Muy parecido a lo que hicimos en la demostración de la ida. También el supremo de las sumas inferiores con el refinamiento va a ser menor que el supremo de las sumas inferiores sin el refinamiento. Y esto me va a implicar que multiplicando por -1 menos el supremo de las sumas inferiores con el refinamiento es mayor que menos el supremo de las sumas inferiores sin el refinamiento. Entonces, juntando estas desigualdades, tenemos que epsilon queda por arriba o es mayor que la diferencia del ínfimo de las sumas superiores con el supremo de las sumas inferiores bajo la partición refinada, que a su vez era mayor que la diferencia del ínfimo de las sumas superiores y el supremo de las sumas inferiores sin la partición refinada, y pues se va a dar la transitividad. Y como epsilon es tan pequeño como lo queramos, pues tenemos que se va a dar la igualdad. Es decir, el ínfimo de las sumas superiores va a ser igual al supremo de las sumas inferiores. Esto para la partición inicial.